بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبليين كيا أبليين إسلاما أبليتي إسلاما حياكم الله وبياكم. ربي سبحانه وتعالى يا دا مراد كينيا نفحاقوتو دام ستكو تكا إسنف قبا دام سنس همتو نما في يادن هنقما فدس يوته قاما كان كي كان قول إسي جرات مالف نمني همتو يادو namni jibbaa siif yaadu, namni halaaka siif yaadu, namni badii siif yaadu, namni mala sitti yaadu booddeen isaa carraan chaansin inni kan dhumaa bakka sanitti argamuudha. Kan hamtuu si yaadi tarii rabboodarratti hamtuun suni isa qunnamti. Kan mala sitti baasu malli suni isatti deebiti. Walaa yahiiqul makru sayyu illaa bi'aali. Nama mala namatti baasu malli sun isa malitti hin deebu jira Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala. ومكروا مكرا إسان ملا باسا ومكرنا مكرا نولي ملا إسان اتباف نجد ور ملا على سر اتباس إنما ياد الدد سر التهجة ربي الله سبحانه وتعالى أفو دابته أتي أنيت انتكي ستحمت نمتك في ياد قلوته بلسته حال نشاط قبضون حال نمهند جالتو نمهند والإجراج يالي أنين إلمنا ماتوني ما جعل الله لرجل من قلبين رب إلمنا ما كان أني لما هنكنن أكلمت هياد جبا في جلال والبرنكاو نما تكو جبا جالت جني ألفات أني تيتنا اللي حمين نما يادا كسم خيري نما يادا اللي والبرت نو ألفات إذن أني تيتنا تكت مغودي خيري مقفة نما ياد تحمين جسن كيسا ليسي بل اتفاقيس رب سبحانه وتعالى ati yoo karoora qabaatti yoo tartiiba qabaatti yoo naamusa qabaatti yoo haala gaarii qabaatti rabbiin gara duraatitti si oofa. Inni ammoo duuba mala sitti xaxu kan hammeenya sitti xaxu sun guyyama keessa halkanuma keessa osuma inni hin beeyne kan boodatti hafee duubatti hafee kan halaakamu garta. Ati kaayyoo kee karoora kee waan irra jirtu san itti deebi irraa hin dhaabbatin uf duuba hin deebihin. إبلو أكسيتنا يادا إبلو أكسنا ولا جتي قلبي كي كان يعني يادا ددا حميني نما يادورا كل ليس حتى نما ستي أميني يادورا اللي كل ليس يعني كان يجون همتو نما أفر راهين إيجن جتشو بيت أفر راهيجا كجارت قرو أمو أسو همتو نماسن أفر راهيدو أسو بدي نماسن أفر راهيدو كارورا سلا وفي بافت تسن كرت أكسيار كاين كوني kaayyoon diinaa hedduun kaayyoon nama si jibbu hedduu yeroo hedduu waan sila ati itti deemtu san irraa si dhorkuuf jecha atakaruu sitti taha malee akka ati bakka sanitti gadi hin deebine si beeka. Izan ati ammoo abshaala taate garaa keetirraa hammeenya fudhattee jibbaa namaa fuutee dhiiftee karaa itti deemaa jirtu san addaan kutuu hin qabdu. Dhaamsi kiyya isa kana hammeenya namaaf hin yaadini namni waan fedhes sitti yaadu ati itti dhiise. وعند الله تجتمع الخصوم رب برت يمنهم دول جها أتي كرورك كرا بابت بروجكتك ترتيب ناموس حالة ديما جرتون سن اتفوفيتي وان خيريوتا اتفوفي وان شريوتا يمو نما مورك جت تهنديبني إرادة بجرا خيري تتديبي جرو أمو نما ستهمتو يادو نما بدي يادو جت أتلي هماتا تانجرين هماتا دوغا هماتا تو متما نساتو همينيا سو سنيفو waan hanga rabbi subhaanahu wa ta'ala siif laaffiseen garaa kan kee kana qulqulleessi. Rabbiin nama qulqulluu jaalata nama onneen isaa qulqulluu jaalata. Sahaabticha tokko radiyallahu anhu rabbi irraa jaalatu rasuulli nama warra jannataa irraa isinitti agarsiisuu jedheen. Osuma isaan akkana jedhan namichi tokko ol seene isa kana kun warra jannataa jedhaniin. Namni tokko ammallee warra jannataa isinis seene guyyaa lammaffaallee isumatti itti ol seene. Ammallee guyyaa sadaffaallee namni tokko isinitti ol seene warra jannataa irraa. Guyyaa sadaffaalee saabtichuma kanatu ol seene. Saabtichi tokko deemuka galee mana isaa waliin bulee homa takkaa waan addaa waan silaa inni jannata ittiin galu irraa dhabnaan yaa aboo hangaa homaa rakkoo itiif illee siduu kan gallee rasuula rabbiitti guyyaa sadi guutuu akkanatti warra jannataatu nutti ol seena jedhanii sima qofatu ol seene aboo khayrima ati hojjetatte nutti himedhaniin. Yani khayrima ati hojjetatte jannata ittiin seentu nutti himedhaniin. لا صلاة لكم كنا صلاة هل كان لكم كنا دامت اتشتين اتقابد غرا كيست مال ندلين يا ابو جدين صحابتي تجون اني وان براتو كل وان سنين الداهن قب غرو امو تقون ان هنق بجدي يادو تكو يرو غلغلا هرمني نقبي رفو
garaa kiyya kana hunda isa hamtuu nama irraa qulqulleessa hamtuu namatti yaadu tanuma jedhe dubbiin nama hunda azabdee jannata irraa fageessite tana jedhe iccitiin ati qulfii jannataa ittiin banatte tana jedhee biraa dabre rabbi warra akkasii irraa nu haa godhu yaani iccitiin balbala jannataa ittiin banatan yeroo raftu hunda nama sitti badii dalagite